Purbo Bandarima ebong Poschim Bandarimani under o chini 16 Kanchanpur resettlement Hasnampara wngkhuyo mamung hamni, ha? Wngkhuyo Deboki Reangni lai thangnai Sukrobarni horni 11ta o, horni 12ta o bini nok khamjaye, tao tongthai chathai kwrwi wngye, tukla mai moi pa khampai jaya moha buju kwrwi jakha, bo obosta o wng tongjak bo ye bini. Abo bo ye chini boromnang 16 Kanchanpur ni MLA boromnang Philip Kumar Reang, akhe bung twi themo bai khe, bung uansukmo bai khe je bung bo lekhani bisingo rang tongo. Nwng kwsai pho naidi, abo pho wngsa wngla ang pho abo samaya. Bung chubajamo abono miya bung aini nokni jora phaiha tong Snampara ni jora phaijaya watwi bai nokba bai wngkha khe bung aro jora bek khe thangjaha. Aroni ang nungno bo je khe bo aro chwnaye post rini wngkha ang twi ri phaijaha. Ang khe party Tipra Mothani wngye Anando Bazar region ni vice president wng, vice president, akhe joto tre bo video nai tongnai lugo projarok pho bo wngkhuyo tongthai chathai kwrwi wngjaye khatung songha wng tongmano tre borok pho phaiye chubani wngthok. Akhe chwng Anando Bazar tosil no pho information riha, bung tini ar khe bo khwnai rogo phaiye enquiring khe phainai, abo enquiring khe khe nini kagoj potro dorkhasto rok swiye joma rikhe nwng sorkarni biyo pho saijo rok manma tongo. Ari hiye ang norok bai phaiye ma malai phaijak se, amo yang tre bang kok sani naiya, bo su saye no jotono khakchangha, hambai.